tu in ah zinmuakna ang neihsak ding in ah ZIOK panin ah Pa Kam Tung Sang amah sam hi pah ni. Nuam hia guai? Kal khat suan kik ni. A zomah Khuado 2050 dingin i hamphatna lianpi ahi Kawlgam pan Reverend Job Nang Khua Thawng kihel thei manin ah a khut hong lam dia mipi in ah khutbetna tawh muak ziahziah dih hi hang. Lungdam hi. Topa'n siapa khansauna thupha kipan thupha namkim piaksak ta hen. Tu-in a zomah Oklahoma State sungah i nuntakna ahi bek tham loin ah Khuado pawi bawl theih nading sum le pai tampi tawh hong panpih Aon Company pan hong pai khempeuh hong ding henla, Mary Kham in ah. Hong tung nai deuh lo. Ai ciang a zomah ngak lai ni maw? A zomah Kawlgam pan hih mun i tun theih nadingin ah Malaysia pan ahi zongin eite a dingin vai khempeuh hong panpih Catholic Charity Tulsa le YWCA te omna pan hong ding henla, tua sungin ah Mary Kham in ah aman a hun hong zom ding hi. Khutbetna tawh muak ni. To our respected guests from Catholic Charities and YWCA Tulsa, true to your manifesto, we are indebted to you for your services provided to the Zomi. The assistance you have given to us is incredible. For this reason, many Zomis are flocking to Tulsa. Furthermore, you have also employed some Zomis in your respective offices. What more do we have to say? We are thankful for the fact you have done your best to settle the Zomi people in the most favorable living situations in Tulsa. Many thanks to Catholic Charities Tulsa and YWCA Tulsa. Lungdam ei, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Lungdam hi, na tu kei kun. A zomin ah Zomi tampi tak i nuntakna i khua ah inn le lo i neih theih nadingin sum le pai tampi kisam masa lo in ah hong panpih ahi Genpur panin ah inn vai tawh kisai khempeuh hong ding henla, tua sungin Mary Kham in hong zom kik ding hi. Khutbetna tawh muak ni. To our honored guests from the Rausch Coleman Homes Company, you have played an important part in the life of the Zomi in Tulsa. We deeply appreciate your bold venture in providing homes to more than 40 Zomi families. You have made a tremendous contribution to making the American dream a reality in the Zomi community. Moreover, we thank you for your donation of $3,000 toward the Khuado Fund and will remember your participation in conserving the Zomi culture. We pray that as you progress in your business, more Zomis, if not all, will be privileged to own their own homes in the coming future. Thank you, Rausch Coleman Homes. Khutbetna tawh. Zomite i mailam a dingin mi tawh i kikim theih nadingin a pilna siamna tampi tak hong pia hi. Zengsang panin a sia siamahte hong ding henla, a zom Mary Kham in hong zom ding hi. Khutbetna tawh muak ni. To our dear guests from Jenks Public Schools, we thank you for your vital participation in the Zomi community. Not only are you making a difference in the lives of our children, but you are also making an impact in our families. You are the reason why over 500 Zomi students can receive an education, and we are forever grateful. Thank you for giving our community a chance and giving Zomis a way to a brighter future. Our heartfelt thanks goes out to Jenks Public Schools. Khutbetna tawh. Tuni a zomin ah i kha nuntakna ding hong panpih Pasian nasem khempeuh, a neu pen pan lian pen dong na omna mun panin ah nong din nading uh mipite in khutbetna tawh muak ding uh nuam ung. Sia khempeuh a innkuanpih tawh vekin a na omna pan hong ding un. Khutbeng ziahziah, khutbeng ziahziah. Lungdam hang ei, mun nuam na la kik un. ZIOK hong kipatkhiat a kipan tu ciang dong a board member ahi zongin ah panmun len ngei om thei khempeuh Advisor te zong hong ding kik vo le khutbetna tawh muak ni. Hehpihna tawh na omna pan un hong ding un. Tu laitak a te zong ding un. Lungdam hang ei, mun nuam na la kik vo. Tuni Khuado pawi ah state dang pan hong kihel kha om leh hehpihna tawh na omna pan hong din nading un ah hih mun panin ah kong muak uh hi. Om kha hia? Na khut hong lam mai vo om kha leh. Lungdam hang ei mate. Tuni in ah, 2050 kum Khuado pawi hih bangin i bawl theihna Topa tungah nakpi takin lungdam hang a, nuamtakin a hunte zom lai ding cih kei hun tua zah ci ni. Lungdam hang, ZIOK panin a zin muakna hong deihsak Pu Kam Sang tungah nakpi takin lungdam hang. Tu in ah la pawl ahi Zawlau kha, kiman ta uh ahih manin ah music tumte ahi zong, a sa dingte ahi zong, kei sim loh hong kahto le uh cin maw. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. No kei bek bang en lo ding nai ve ua. A music tumte a la sa dingte na en ding nai ve ua. No ei lutol cin a hong en en pong mawk. Ia, lukhu khute khong nong na en ding nai ve ua. Kong pai dia leh. Phamawh kei leh. Hello, hello. Hello. Ko teng zong tun a kimu panpan hi ung in ah, them non telsiam nading uh nasepna gam ahih ciang a, la sin hun zong nei mel lo kei uh man un ah, i kisapna uh a len maisak un ci-in thum nuam ing, lungdam ei. JK Kam phuah hi ei. Zogam Zomi Zo phualvang, minam khat min lawhna, phualvang lungpuak vom minam. Zomi aw hong ci. Itna citakna limpua Zo phualvang, ki-it kihuai diamdiam nel Zomite. Zo Laukha va bang va leng inla, nam mite tui bang luang khawmsak aw. Sian Laukha zingvai hong awm inla, Zomite nang sung leng khawmsak aw. Zolai Zopau Zo minam, khang tangthu i sutna, Thang Ho Lian Do tangthute, Zomite thu hi. Zola Zolam Zo ngeina, pupa banzal sutna, dong le ta hun in le khawm, Zo puanvang, ki-it kihuai damdam niang Zomite. Zo lau kha va bang va leng inla, nam mite tui bang luang khawmsak aw. Sian lau kha zingvai hong hawm inla, Zomite nang sung leng khawmsak aw. Lamdang mualin nang lo, singta nui ciam lel dingin ka minam pal kei. Laizom melma ngei lo e, Zomi Zotate. Zo phualva tawh kiciamteh, Zo phualva Zomite. Namdang bawlin kipung lo, Zogam lo ding. Singta nui ciam lel dingin ka minam pal kei. Laizom melma ngei lo e, Zomi Zotate. Zo phualva tawh kiciamteh, Zo vontawi Zomite. Zo lau kha va bang va leng inla, nam mite tui bang luang khawmsak aw. Sian lau kha zingvai hong hawm inla, Zomite nang sung leng khawmsak aw. Zo lau kha va bang va leng inla, nam mite tui bang luang khawmsak aw. Sian lau kha zingvai hong hawm inla, Zomite nang sung leng khawmsak aw. Nasia luai, nasia luai. Zomite a lengkhawm liailiai ni Topan thupha pia kim ciat ta hen. Lang saksak la pawlte zong Topan mailamah na lep loh zong ngaihnop mahmah hi ci-in zasak lai ing. Tu-in ah thungetna hong nei dingin ah ZIOK panin ah President Pu Sawm Lian zahtakna tawh a sam hi pah ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Dam maw Zomi? A nuam hia ziahziah mai. Tuni-in ah Zomite a dinga i ngeina hoih mahmah mate Khuado pawi hih bangin ah muak dinga hong paikhawm khempeuh na vekpi un ah na khut taklam zia tung len nuam masa ing. Hih bang pawi hong pian theih nadingin ah a gim a tawl khempeuh zahtakna hong pia ing. Den ciangin ah GS pa in ah lungdam kohna a kicing zaw hong nei ding hi. Hih bangin ah US gam sung Tulsa khuapi ah Zomite hih bang hih zah i om theih nadingin ah nambat khatna ah Pasian, i biak Pasian tungah lungdam ko hang. Tua khit tak ciangin ah nambat nihna ah hih banga dinmun i tun khit ciangin ah America i tun theih nadingin ahi zongin, Tulsa i tun theih nadingin ahi zongin ah, i tun khit ciangin ahi zongin ah hong buaipih, hong gimpih ei Zomite pen lawhcinna i neih ciangin ah direct in ah Pasian tungah lungdam ko in ah hong buaipih taktakte kimangngilh thei hi. Tuni in ah hih ciang hih bang dinmun i tun theih nadingin ah hong gimpih, hong buaipihte tuni in ah nakpi takin ah zahtak a pahtawina i pia ding hi. Tua ahih manin ah mailamah tu tunga hong kihel kha nai lo. Tukum pen ko Zomi Innkuan Oklahoma makaite a dingin ah video bang hi leh A side hi pan a, tun B side lam nei lai ka hih manin ah mailamah sang naupangte zong ahi zongin ah, sang siate ahi zongin ah pahtawi huai zahtak hoih tampi tak om ahih manin tuate mailamah hong zom toto lai ding hi ung cih leh, den cianga i pahtawi piak dingte nakpi takin ah zahtak huai hi cih tua tuni in ah tua tawmin hong gen nuam ing. A kicing zaw in ah den ciangin ah GS pu in hong gen ding hi. Lungdam ei. kizom in ah Zomite a dingin ah thagui thatang hi ta leh, pilna siamna hi ta leh tawh hong kihel, hong panpih Catholic Charity panin ah hong kihel thei uh. Tuni in ah Amber le a lawmte hong kihel thei manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Amaute tung pan ah thugenna tomno Catholic Charity panin a lem nai lo ahih manin ah YWCA te hun pia masa ni in ah YWCA panin ah hong pai thei i lenglate, amau hun tomno thugenna gen nop bangbang hun pia dih manin ah amau hong pai ma in ah amaute pahtawina i piak ding om ahih manin ah tua pahtawina a pia ding te a mai-ah mun hong lak nangin ah zahtakna tawh sam nuam masa hi hang. Catholic Church, YWCA te pahtawina hong piaksak dingin ah Pu Awn Za Pau a mai-ah hehpihna tawh mun hong lak nangin ah zahtakna tawh thum hang. Pu Awn Za Pau. Khutbetna tawh na muak bo guai. Now we would like to present the award for service appreciation to YWCA Tulsa. Please come to the stage to receive your award. YWCA. Khutbet nasia kei luai guai, hih zah khutbet dingin ah ka laisai, nasia takin ah buai ang ziahziah ni. Hello, dam maw. Thank you so much for allowing us to come to this event. We're really excited to be here and really thankful for your invitation. Tuni hih tengah ka kihel theih nadingun sapna ngah in ah nong kihelsak manun nakpi takin lungdam ung. This event has really far exceeded my expectations. I really did not know what to expect, and this is such a great turnout. Ka lametna khengval in ah thupi sa mahmah ing. I want to introduce my staff because without them, we could not do what we do at YWCA. YWCA ah ka naseppih ka lawm ka gualte tuni in ah hong meihset nuam ing, amau tawh lo in ah ken nasep mapang thei lo hi ing. We have Christy Huff. If she'll stand up, she is our new director at YWCA. Christy Huff pen YWCA ah tu laitakin ah director sem a thak hi. She has been with us for about 2 months now and has been really supportive of our programs, improving and maintaining our programs to serve you. Amah pen director hong sep zawh kha nih val bek hi in ah, hih refugee nasep tawh kisai in ah nasia takin tha hong pia, hong panpih nu hi. We also have Ching Mansan. She is my sidekick and she is caseworker extraordinaire. Mansan pen a diakdiak in ah kei tawh mapang khawm in ah nasep a hanciam mahmah hi. Without her, really, I'm so thankful for Mansan because she is always there to help me when I need it. She's there to teach me, and I can't give enough thanks to her. Mansan tawh lo in ah na ma tun zo lo in ah, aman a kitangsamte hong hu hong panpih in ah, ka theih lohte zong hong hilh tawntung ka lawm hoih khat hi. We also have Pastor Vung, which is also part of our staff to help us fill in the gaps when we need it. Tua khit ciangin ah Pastor Vung, Siamah Niang zong ka kisap hun hun un ah, ka kisapna bangin ah ama hong panpih hi. And of course, we have Miss Esther Lian Ching, who is the green card expert. Kei hi ngei, Pasian hehpihna tawh Topa in ah green card bawlpihna lamah hong zang in ah kei zong na kihel thei ing. A little bit about me. I've been at YWCA for a little over 3 years now. I started out as the job developer, and currently I'm the refugee program manager. Kei pen bel YWCA te tawh ma ka pan zawh pen kum 3 val ta in ah, ka kipat cil in ah job developer nasep zop, nasep zom lam sang tawh kisai inah mapangin ahi zong inah tu inah ka dinmun pen bel YWCA program manager ka hi ta hi. Thank you, thank you. When I started at YWCA, I did not know much about refugees, and I really knew nothing about Burma or the Zomi people. YWCA zum ah na ka sep cil inah refugee a ci ahi zong inah Kawlgam ahi zong ei Zomite ahi zong inah bangmah theih luat ka nei nai kei hi. Without your help and your patience and my team, I have learned, well, with your help, I have learned so much, and I feel a part of your families. Thank you for allowing us in your homes, in your churches. Thank you for coming to our office and being patient and working with us. A kuamah peuh in nong huhna, nong panpihna uh tawh ahi zongin ka seppih lawm le gualte i hong huhna hangin ah, ei Kawlgam dan ka tel zaw deuh a, Zo dan ka tel zaw deuh a, innkuan dan mah in ah, innkuan zah dong in ah, tu in ah kei le kei zong ka kingaihsun thei ta hi. As many of you know, when I graduated college, I worked a little bit here in Tulsa, and then I went to South Korea and I taught English. Kei pen hih gamah sang college kai in ah ka man khit ciangin ah tawmvei na sem in tua khit ciangin ah Tawng Korea gamah Manglai hilh in ah ka om hi. And then I returned to the United States because when I was over there, I realized I didn't really know who I was or what part of my culture, which I'm a member of the Creek Nation tribe in Tulsa. Tawng Korea panin ah kong ciah kik ciangin ah bang hih lian nuam, bang ding ah, bang kua ka hiam cih pen kitel lian lo. Kei zong pen bel hih Native American, Native America te Creek, Creek Nation. Creek Nation te maw, Zomi dan, Creek Nation te ka hi ci. So I went to work for my tribe to learn about more who I was, but I really had that strong desire to work with immigrant populations, and that's where I found myself with the YWCA, and I really think it's a great decision that I made, and I'm really thankful for your support. Kong ciah kik ciangin ah ka minamte tawh tawlkhatna sem in ah kua ka hiam cih ka tel theih nadingin ah tawlkhatna ka sep khit ciangin ah YWCA te tawh mapang khawm in ah tua ka nasep dinga pen kei tua dinmun ah ka omna pen kitel thak ing. We are here to assist you. We want you to be successful. I'm so excited. I see so many familiar faces in the crowd. Everyone seems so happy and smiling. And we love to see your success. We want to support that. And our office can assist in so many ways with employment, English classes, helping with your green cards, or just being there when you need someone to talk to. Ka hih theih zah un ah ma hong pang nuam ka hih man un ah huhna na kisep vua leh hong ngen un, zum panin ah nasep tawh ahi zongin, Manglai sang tawh ahi zongin ah, green card siauhna tawh ahi zongin ah, kong huh theih zahzah in ah ma pang nuam hi ung. So again, I want to thank you. I believe Esther has a few more words that she wants to announce about green cards. Lawmnu hong gen ding tua teng hi in ah, hih bangin ah ei mite i kim ding haksa mahmah i hih manin, minam dangte kiangah gen khit theih loh, minam dang hong paite kamlek na om vua leh zong na pilvang un la, tawmcilik hong gen nuam ing. Hih gamah i tun ciangin ah, kum 1 i cin ciangin ah green card siauh loh phamawh, refugee te pen green card siauh loh phamawh hi cih tua a masa in i tel ding hong theisak nuam ing. Tua khit ciangin ah green card na siauh laitak un ah na tate uh kum 14 a cin nai kei a leh, kum 14 a cin khit ciangin ah green card renew dingin ah khutpi mek ding kisam ahihnate a tamzaw ei mite in kithei lo ahih manin ah, bohutu ta dingin ah tuni tak hun ka ngah sungin ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, i theih dingin ah i min pen gam mi i suah ciangin ah i min kikhel thei. Ahi zongin suah ni suah khate kikhel thei lo ahih manin ah, Mangkang, Mikangte tawh i kimel thei a, i kimel theih kei zongin dot vet loh ding. Suah ni suah khate kikhel thei lo in ah, UN ah i case dan in ah ei i tangthu hi ding ahih manin, i tangthu kikhel thei lo a, zum a i gen dandan pen ei tangthu, zum a i gen dandan pen i sanggam uh, i u le nau hi ding ahih manin ah, tua i tel ding, i pilvang ding, suah ni suah kha kikhel thei lo, i tangthu kikhel thei lo hi cih, tua i telkim ciat dingin ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, Kawlgam lamah bangzah takin pilna siamna i neih hang i min a kibat kei a leh, i suah ni i suah kha a kibat kei a leh kizang thei vet lo ahih manin i lawmte kiangah zong dong vet kei leng. Tua hi leh Malay a omte ahi zongin Kawlgam a omte i mailam khaktan lo ding ahih manin ah Pasian in hih ciang hong puak ahih manin pilvang takin ah a nungta thei dingin Topa'n mimal kim ciat thupha hong pia ta hen.